Tchanelo cha Bakili Muluzi TV ndi channel chosasowa komanso chotchuka kuno kwathu Malawi. Mukutiyambira mmene mmatitsatira pano ndikhulupirira kuti muli mkulu imene timakonda channel chimenechi cha Bakili Muluzi TV chifukwa kuti amatenga nkhani ndi kuzifotokoza bwinobwino kwa Malawi kuti amvetsetse makamaka nkhani zokhudzana ndi ndale komanso katangale mu dziko lathu lino la Malawi. Komabe nkhala anthu ambiri makonda channel chimenechi pali akagulu ka anthu ena kamene sikamamva bwino akangomva kuti Bakili Muluzi TV watulutsa video ya tsopano. Ife nga Nyasa VoiceBox tanena kale sitimadana ndi munthu pano, timangolola kuti Amalawi azilankhula ndi mmene akuzionera ndale zathu kuno ku Malawi. Sindikambwere pano kumamunyoza Bakili Muluzi TV chifukwa kuti ife sanatilakwire pena paliponse, komanso ife Bakili Muluzi TV sitimacheza nawo, sitikuwadziwa, timangoona zimene iwo amaposta pa YouTube. Komabe pano ngati pa Nyasa VoiceBox mukanena muja timalola Malawi zilankhula pa nkhani za ndale, ndipo ngati ndale nkhanizo zikuwakhudza Bakili Muluzi TV timene kuti na Malawi muzimvere nokha ndipo panokha mupange chiganizo kuti amene alankhulayo akulondola kapena sakulondola, kuti mudzitiuza in the comment section below ndi mmene iniyo nkhaniyo mwayimvera. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina akuti iyeyu akupereka langizo mwachikondi ku channel chimenechi cha Bakili Muluzi TV kuti ayi chonde asinthe mmene akupangira zinthu, akuti asawononge channel chawo cha Bakili Muluzi TV pomapanga propaganda kapena kuti kulola kuti anthu ena ake awagule ndi cholinga chakuti adzinyoza anthu ena. Ndeti mati tilekere pomwepo timvere mkulu ameneyo ndipo akamaliza chonde Amalawi musangochoka kwa mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Wa Bakili Muluzi TV mukukonda ndofuna kuthandize, usalole kuti studio yako uipweteke chifukwa cha zofuna za anthu ena. Pano wabweresa propaganda ona kuti MCP ikutuma Francis Leso kakhana kuti adzayimirire ku Sanje Southwest. Ndalama zimene agulisa ntchito pasidwa ndi amenewo udziwe kuna kuti izi ukuzipweteka wekha chifukwa anthu azindikira na kuti iweyo wa Bakili Muluzi TV anthu akuchakukula kukupasa ndalama cholinga udzipangati kampeni ena, chifukwa this is not the first time udapanganso pa Sanje Central, not Sanje Central, Sanje Lalanje, mkupanga kuti ulimbane ndi Gladys Ganda utapasidwa ndalama ndi ena ake, and we know that. Koma udziwe na kuti TV yako sinafike pokhala registered media house koma ndi studio chabe. So anthu amene kwanyoza lero mawa adzakhala anthu ndipo adzakhala ndi kuthekera kwina kulikonse koipweteka TV imeneyo. Siya zimenezo. Ngati uli investigative journalist sakankhani osati uzitira kugulidwa. Ambuye akuthandize.